Woi, subrek ke channel gue ini biar gue semakin rajin bikin videonya. Awas lu kagak subrek, gue serimpung lu. Bang, gila nih cewek. Mantep amat nih. Yang ini nih yang pojok cakep. Ini mah idaman saya. Mantep dong. Gokil. Keren dong. Gua punya cewek. Bet. Tuh kontak gua cowok semua, lihat tuh. Mana? Buset, itu batangan semua ya. Sialan lu. Tuh. Tangan sebelah tuh. Diam aja. Woi, HP lu mana? Nggak ada, Bang. Gade. Iya, Bang, di Gade. Ke siapa? Ke siapa? Oh, bakal ini, Bang. Bagaimana ya? Butuh duit saya, Bang. Buat apaan duitnya? Waduh, bakal ini, Bang. Bakal beli makanan. Saya setahun sekali belum makan. Lah, lu nggak mati setahun sekali. Kacor nih Kacau orang. nih. Lu gade berapa? Buset, gope, Bang. HP apaan sih emang? Waduh, Oppo, Bang. Oppo. Oppo Iya. berapa? Waduh, Oppo 7 dah. Oppo 7. Emang ada Oppo 7? Hah? Ya, kiraan lah segitulah, Bang lah. Ada Oppo 7 apa HP 7 nih? Iya, yang HP bener nih. HP 7. HP 7. Iya. Lu gade gope tuh. Iya, Bang. Rugi lah lu nya. Bang, rugi. Udah, ini udah banyak ngomong, mendingan kita video call cewek. Ya udah. Yang mana? Pilih aja, pilih. Yang Kasih mana? dah, kasih. Kasih ya. Iya, Biar kasih. jangan diem aja, yang mana? Yang mana? Oh, ini, Ini jangan cewek gua. Oh, ini iya. Jangan. Yang mana? Pilih lagi yang benar. Lama. Tar dulu, iya, Bang. Nah, tar dulu dia kita pikir. Tuh, benerin ya. Iya. Lu tadi ngomong, oke? Tuh. Halo, Halo. kenalin nih temen gua Umar. Kenalin nih. Gua namanya Umar nih. Nih, gua kenalin aja dulu dah ya, sama lu dah. Enggak, dia mah orang rada-rada begitu, rada-rada PA. Iya, iya. Saya lagi. Iya, aja lah sama dia lah. Udah lu. Pojok aja, diam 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 diam. Oh, pojokan keno lah. Iya, Bang. Ini namanya Pina, Bang. Pina. Mantap nih, iya. Vina orang mana, Vin? Oh, orang sono. Sebelahnya sebelah mana? Oh, yang tower. Ya, ya, yang gue tahu. Tower Telkomsel apa? Oh, iya gue tahu pokoknya di situ. Kapan gue boleh main? Lu diem-diem aja tuh, diem-diem aja kalau situ. Ya, malam Minggu ya ya. Ntar gue main deh sama Ibeng sono ya. Oke sih. Oke. Ya. Waduh. Hari gue ngelobi-lobi cewek, Bang. Biasa. Lu punya cewek nggak? Cewek. Waduh, nggak punya, Bang. Cari Jomblo. atuh. Aduh. Saya mau cari ceweknya gimana? Susah, Bang. Ini yang samping belokan tuh. Oh, iya. Cakep, bego itu. Set. Kalau nggak warteg yang Nah, sebelah sono. itu. Warteg tuh. Mantap, Warteg. Mar. Lope, Iya. lope bentuknya. Gila, kata gua. Coba itu kenalin dulu, Cob. Lu kan deket. Woi, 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 woi. Woi, ini dari mana emang? Hah? Lu pada ngapain lu di sini? Biasa ini Biasa, lagi Bang. rame kenalin empuan, empuan. Ini HP dia digade, Bon. Oh, Apa digade, gua. digade, iya katanya bahkan setahun sekali. Kira-kira. Iya, Gua Bang. aja 2 jam nggak makan, lapar. Si abang mah 2 jam lapar, kalau dia mah setahunnya gua kuat puasa. Soal lu, Tong. Makanya itu. Gue dulu, weh, aduh, tadi ngajakin kemana? Iya, weh, Weh, aja lu kemana? Lu bentar dateng. Saya salaman dulu dong. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Weh, salam corona. Oke, oke. Eh, udah, yang lain, weh, tunggu doang, weh. Weh, hati-hati. Pan, inian lu. Udah, semuanya. Hati-hati. Baru dateng sialan ya. Emang sialan dia mah. Kampret orang-orang itu mah. Aduh, gua juga bosen nih lama-lama di sini. Sama gue juga. Dia mah jangan tanya, diem aja puasa setahun. Cabut aja ya. Ayo, lu mau cabut nggak? Cabut nggak? Di sini aja Sini deh, aja Bang. dulu. Lu mau ada yang nemenin nggak? Ya, udah, Nggak ada. Ayo, gue cabut deh. Duh, gua ngutin pinggang dulu dah. Aduh, udah enakan nih, baliklah. 2 hours later. Wah, ini kagak ada orang. Weh, lu balik dulu, gua sama dulu bentaran. Gua aja kali. Lu sini dulu, bentar. Ambil somai, udah, ayo. Ya elah, gua lagi tinggal sendiri. Udah, ngapain ya gua ya? Mau pinjam gua ya? Dan aja lagi. Ini manusia pada kemana lagi yang bertiga ya? Nggak ada yang lewat apa ya? Gua ini mau ngerjain. Aduh, sepi banget ya. Dalam banget lagi. Gua kerjain orang aja dah. Buat ngibur diri gua dewek. Gua makan somai, gua di sini sendirian. Brik, lu mau kemana, Brik? Gua mau bang rumah gua dulu. Iya, kita beli ambil dulu. Ngapain, Dis? Udah, diam. Lo gua nggak ngenakin, mah gua manggil, Ji. Gua Duduk dulu. Ya udah lah. Dah, duduk. Lu mau kemana? Nunggu pulang tadi mah gua manggil, Ji. Ya udah, temenin gua dulu. Gua Ngapain? ditinggalin sama cewek gua, ditinggalin beli somai, men. Lu sini dulu ya. Sini aja dulu. Ada yang naik, kita gua ngasih. Wah, kayaknya Bang Ogi pengen ngerjain orang nih. Ya, bunyi dulu. Wah, ada orang nih. Lu tunggu sini dulu. Ntar, gua ajarin nyari keringat malam-malam. Ada orang. Ngapain lu? Sini, sini. Panggil mah gua, Bang. Udah sini dulu. Lu, Bang. Sini dulu, Tong. Temenin dulu tuh. Lu, Bang. Ntar gua ajarin nyari keringat malam-malam ya. Mau ngapain? Udah duduk dulu. Ada orang nih yang lagi gua tungguin lagi. Kurang orang. Ya, nih, nih, pijit incing dulu. Ntar, ah, Lu mana lu? Bang Oki. Oke, pada dateng. Oh. Ini jadi tayang aja nih. Weh, Weh, balik dari mana? Mau gua lu sekarang malu. Weh, pada dengerin gua dulu, pada dengerin gua dulu. Weh, op, jangan baru tuh. Duduk, pada duduk. Daripada mana kalian? Biasa. Biasa nongkrong. Warung rame. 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 Rame orang pada jalan. Pada duduk, ngumpul dulu, ngumpul. Kita gua lagi ada acara, ngumpul dulu. Gua duduk di mana? Di situ. Ih, salah. Kita deh pegang deh. Gesek-gesek Nah, ya. lu, gua mau nyanyi, Ismail, lu harus nyanyi ya. Ya. Ah. Bukan gitu. Gua mau main gitar dulu. Dulu aja dah. Lu kan main bawa gitar tadi. Ini deh, pijit dulu. Batu gua juga mau dipijitin. Ntar lu gua juga mau dipijitin. Lu udah harus lah. Gua di sini tukang pijit. Lu berdiri aja. Nih, mainin. Coba mainin coba. Anjir sialan. Gua ditinggal dikasih somai doang goceng. Atuh gua bisa beli mah. Lah, lu jalan tak? Sial, gua dikerjain. Gua dikasih duit goceng buat beli somai, gua tinggal di pasar. Lah pinter, motor gua yang mana? Aku sama Ambon sama benenya. Aduh, Udah jauh, udah jauh. Aduh. Iya. Aduh lah ini tadi lu sendiri, ini pen rame. Gua lagi mau ngadain acara mendiri orang daripada gua bete. Atuh ajak-ajak gua kalau mau bikin acara. Udah, dulu dah, tungguin si Ambon dulu. Gua dulu atuh rame. Gua kan bos lu lupa dah lu. Minggir Pangku, dulu. pangku. Dek, sono dek. Di ngono. Ah, pangku, dek, pangku ayah. Ya, pijitin pijitan aduh. Betul. Ini, bangetan si Ambon ya. Aduh, euk, euk. Kayaknya masih banyak lagi. Aduh, capek main gitar. Nang hiji, nang Ngomong mulu dari tadi. Nang capek, Capek nang lima, ini. nang enam Ngomong mulu. Nah, kurang tiga lagi kita. Ntar baru gua ngadain acara gua. Ya, coba Emang acara apa nih? Udah lu anak kecil Udah, duduk duduk aja aja dulu. Ayo, ayo, capek. Duduk di bawah. Jitin di. Pijit lagi lu sama gua. Beng, lu lebaran dapat berapa duit, Beng? Boro, gua gede beon. Ya, masa nggak ada yang bersen dari malu? Boro-boro, Dari bapak lu. paling mah gua gocap. Ya, Weh, Bang. Iya, ada apa nih ngumpul-ngumpul? Rame-rame. Nggak Bang Oki. Gua lagi ngadain acara. Cewek Acara gimana? apa tuh? Hah? Cewek gimana? Biasa di rumah perempuan. Aduh, kurang. Aduh. Apa ini? Jangan kita duduk dulu. Apa ini, Bro? Ramein Ya, acara iya, gua lu. dulu ya. Salam corona takut lu pada kena corona semua. Wah, tadi gua disalaman. Corona. Gimana? Sinkron boleh. Udah. Ini positif nih, gua kemarin ngeliat lu positif. Ceritain. Hamil kali. Apa Positif hamil dia. Parah nih orang. Udah, kita dulu nih, gini, gue punya acara. Acara apa tuh? Anda, kalau saya punya acara berdua dia nih tadi ya. Anda tertib dong. Saya pusing mendengarkan. Duduk dulu, duduk rata. Nggak ada bangku. Ini mana balai makanya. Oh iya. Kalau itu bikin balai di sini Kamu biar ketua, agak-agak. kamu berdiri. Gua lagi sih, gua mulu. Weh, ini anak pantai nih. Eh, duduk, duduk. Boleh kali pijitin mah. Ya, eh duduk. Kali. Satu. Eh, mulai berhitung ya dari pojok ya. Ayo, mulai. Satu. Jadi ya. Dua, tiga. Ayo kamu. Kamu. Hitung ulang, ulang. Satu. Dua. Tiga, Empat, Lima. enam, Tujuh. delapan, delapan. Geng kita ada berapa dah? Si Ambon. Terus si PA nih yang gue urepin nih. Terus anak tetangga gue nih yang lucu bakal gue kerjain dia. Oh, dia. Oh, yang ompong itu ya? Iya, betul. Berat lagi orang lagi. Dua orang lagi nih. Dua orang lagi udah tungguin dulu. Udah, tenang ya. Jangan. Kita juga datang. Dah, tungguin. Nah, dia nih. Tetap bantuin gue, tak. Woi, wah, gimana ini acaranya? Ini acaranya ya. Ngapain latihan-latihan? Kayaknya kita nyari Lo ajarin gua senam rame-rame. Senam. Oh, senam. Oh, senam. Ini apa anjing? Ya udah, jaga dah kamu berbaris dulu. Coba Berbaris dulu dah. Tiga baris nih. Tiga, iya empat, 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 Empat saya. empat ke belakang, empat. Empat ke belakang. Empat ke belakang. Belakang Udah. empat. Nih kamu ini, berbaris. Eh kamu, sini, dah off. Off. Nah, saya sini. Nanti kita instruksi ya, coach. Kita ada orangnya lagi yang ditunggu tidak? Nggak Ada yang mau ditunggu lagi? Langsung aja. Langsung mulai. Tinggal. Sini, oke. Woi, ngapain itu? Saya ngapain ini? Saya suruh ngapain di atas? Udah lu pimpin joget, buruan. Siap. Wah, itu lagi ngapain rame-rame? Kayaknya pasti mau joget deh. Ke tanah.